soundtrack into the 7th episode of Girl Rules. And yeah, last episode we saw that Pro and Min have been going through a lot, especially regarding Min's ex. We don't want to see him again, hopefully. Then for Shasha and Goria, Shasha finally has opened her eyes and realized that her manager has been scamming her, stealing money from her. I still think she should have sued her though. So she wanted Goria to kind of like comfort her. And as for Prin and Bambi had fought, but I remember that the preview this episode is by Bambi do some crazy shit. I hope like Shasha is not going to follow that. Like maybe she's going to give her some space or let her stay at her house, and that's it. Hopefully, but well, let's see what awaits us. So let's get into it. Oh, what's this? Oh, I think this is the bar lady. Oh, is she getting married? Are we doing a party for her, or just like a photo shoot? Okay, I love her hair color. I feel like this is a pre-wedding photo shoot, maybe. โอเคแต่ว่าตรงหน้าให้เจ๊หน่อยนะมันแก้มมันย้อยห้อยลงมาพอสมควรเลยเมื่อคืนไม่น่ากินโซเดียมเลย Damn. มีแก้มก็น่ารักดีออกไม่ต้องแก้ให้หรอกแถวโอ้ยมันจะขัดกันทำไมอ่ะแต่งงานครั้งเดียวนะอยากแบบ Oh, okay, yeah, they're getting married. Nice for her. เดี๋ยวแพลวจัดการให้ For them. เอาให้เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดทั้งคู่เลยดีมากเดี๋ยวถ้าแกสองคนแต่งงานกันนะเจ๊ใช้พื้นที่บล็อสซัมมาจัด after party ฟรีเลย Oh, เจ๊พูดแล้วนะ not for free. โอเค Will they be the first ones to get married in this show? ไปเปลี่ยน I ชุด wonder. ได้แล้วพี่บุญเหลืออีกตั้งหลายชุดจะถ่ายบนเก่งมาก I mean, they seem like the less แกะไป toxic แล้วจะเป็นแบบ couple นี้ปะเนี่ยพี่ in the show. อย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยเราเพิ่งคบกันเองนะ Yeah, maybe แต่ like เวลา let's wait a ไม่มี bit. ตัวตัดสินความรู้สึกนะ Girl, Yeah, getting like- married is not the same as พี่มอง dating. ไม่เห็นอนาคตของเราเหรอ And ไม่ doesn't ใช่แบ mean บ that. นั้น นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้น Yeah, เรา like ต้องลองใช้ชีวิตด้วย how กัน long have you been dating? Like a couple of วางแผนอะไรเลย weeks, ชีวิตมีอะไรให้ 2 ทำอีก months เยอะ at most. ไหนจะ You ครอบ need ครั to ว get to know each other, and also, สังคมอีก ก็รู้ oh damn, แพลวเข้าใจ I guess like ทุก she's อย่าง also นั่นแหละ worried about that. แต่เรื่องอื่นแพลวไม่ได้สนใจหรอกแพลวสนใจเรื่องของเรามากกว่า Yeah, แค่ไม่อยากให้คบไปวัน I mean, you're dating. It's not yeah. Like, what is casual about it? พี่ I guess because she wants some sort of like certainty. ๆจริงเหรอBut you know, like we'll get to that. And I wonder if she'll feel pressure about it. Trapped girl. Ooh, I'm scared. What does that mean though? Not her going to party. Is it the same day as she fought with Prim? Like, isn't she also like taking some medicines or something? มึงทะเลาะกับไอ้ปิมมาแน่เลยเนี่ยถึงมายืนแซะกลางแดนซ์ฟลอร์แบบเนี้ย No, Shasha being there. ถึงได้ลากหนูมานี่ไง Oh, okay, so they meet แล้ว up. ไงเนี่ยมึงก็คือจะซับน้ำตาให้เขาหรือไง โอ้โหพี่เห็นไอ้ปิมต่อยมึงแน่ Mhm. ศึกสงครามโลกเลสเบี้ยนตัวท็อป จะบ้าเหรอเจ๊ หนูกับแบมบี้อ่ะเป็นเพื่อนกัน Okay, we made it clear. แล้ว But let's see if ขออนุญาต Bambi thinks that. I know she has feelings for her, but maybe she won't ก็ขอ admit ให้เป็น it. เรื่องของอนาคต ไม่อยากปวดหัวแล้ว แค่เรื่องผู้จัดการก็จะตายอยู่แล้ว Yeah. หาใหม่ไม่ยากมั้ง คนที่เก่งแล้วก็ไว้ใจได้ มันไม่ได้หาง่ายๆนะ Well, ไม่ you ได้ also ค้นหา have ผลประ to โยชน์จาก give หนู them อะ time to kind of like see if they are worth it to work with. โอเคไหมเนี่ยแบมบี้ Well, โอเคดิกำลังสนุกเลย sure you are. You look so sad in the middle of the dance floor. ตัวเต้นอยู่ แต่ใจดูไม่อยู่ที่นี่เลยนะ หรือจะไปเต้นที่ห้องแกล่ะ Girl. นี่เป็นแผนอะไรเนี่ย ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นน่ะ
ก็แค่อยากอยู่กับคนที่ This is insane. เขาไม่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นตัวปัญหา This is insane. Because girl, they argue, and I understand that she was hurt by what Okay. Prim said, but also she needs to ไม่งั้นฉัน understand จะไม่ that ไปทำคนอื่น she made a mistake. Like she shouldn't have given money to that. She should have talked to Prim first, and also like he probably deceived her. So I don't know. I feel like we're doing the most here. I hope Shasha doesn't fall for it. I hope, because you know, like Prim was having her back in the last episode. She was like, "If you need me, I'm here, girl." ขอบใจนะชาชาที่ให้มาคอนโดอ่ะ I mean, you ไม่เป็นไร kind of หรอก invited ดีเหมือน yourself. กันจะได้มีเพื่อนดิ้ง ตั้งแต่กลับมาแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลย อืม เพื่อนแบบที่ไม่ใช่เพื่อนเที่ยว เอ้าแล้วเพื่อนมหาลัยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนเที่ยวทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่คนที่เข้าใจที่เราเป็นเราไอ้คนที่มันเข้าใจเราก็ดันเอามันเป็นแฟน Oh, พอทะเลาะ wow. กัน ก็เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งแฟน We're being too dramatic. It was just an argument. การจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันยากจังเลยเนาะ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนตัวเองล่ะ ถ้าเปลี่ยนให้เขาพอใจเนี่ย มันก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรอก ต้องคอยเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาจะแฮปปี้ เปลี่ยนให้ตัวเองแฮปปี้ไม่ดีกว่าหรอ I mean, if you want to change and do it for yourself, okay, that's good. But also, you don't have to มีใครทำให้ force รู้สึกอยากเปลี่ยน yourself. แปลงตัวเองบ้างไหม Gloria. ไม่มีอ่ะ Mm-hmm. เราไม่พร้อ Sure. มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร I mean, you shouldn't do it for others, but for yourself because you want to be a better version of yourself, you know? หรือบางทีการกลับไปเป็นแบมบี้คนเดิมมันอาจจะดีกว่า She's นี้ก็ได้ being นะ like so extra for this. Like, this is insane because it wasn't ไม่ that ต้องรักใคร that deep, I feel. ไม่ต้องดูแลใคร สนใจแค่ความสุขของตัวเอง So you are อยาก willing ทำ to อะไรก็ hurt ท Prim because ำไม่ต้องคิดว่าใครจะต้อง she kind of like pointed out that you were being kind of intense with her and you did that thing. That's insane. We lost the plot. And Shasha's gonna let that happen? Girl. The messiness. I hope she pushes her. แน่ใจนะ จูบนี้อาจเปลี่ยนเราสองคนได้เลยนะ ไม่แน่ใจหรอก แค่อยากลืมเรื่องในหัว This is insane. You know, when she was single and she wasn't dating Prim, I was like, okay, let's go for it. But this is insane. Oh my god. Well, if it ends with a kiss, that's okay. I'm so scared. I feel like we're doing the most. At least, you know, like, we've seen couple kissing each other ติ because, ดต่อแบมบี้ไม่ได้เลยเนี่ย you know, the first we have it. กูว่าจะไปแจ้งความละ ใจเย็นในปิมเขาไปอยู่กับเพื่อนหรือเปล่า And she's worried. Damn. ไม่รู้จักอะ Is she gonna มึง tell แบบ her that ไม่ they ได้ kissed เพื่อน and she was at มีกู Shasha's คนเดียวนี่ house? แหละที่ทนนางได้อะมึงก็พูดแรงไป แล้วที่เขาทำเขาแค่หวังดีกับ I mean, okay, but still she has the right. กูดีใจตายเลย กูรู้กูเข้าใจทุกอย่างอะแต่มึงเข้าใจปะว่า I don't think, like, ก็เป็นเรื่องที่ it's- กูเซนซิทีฟอะ Exactly. And I don't think like she's wrong on this. I don't think Prim was wrong. Maybe on the way she said it to her and said like, I'm tired of you and sick of you. Shut up. Maybe she shouldn't have been that harsh on her. But I feel like she's also right for getting กลับด้วย mad. กันด้วย Especially if she knew and kind of like pushing her to forgive her มึงมี dad. ที่อยู่ของชาชาไหมกูไม่มีว่ะ Oh my ปกติดิว god. งานผ่านพี่วุ้นเส้นหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหายก่อน มึง กูว่า Oh, did กู she รู้แล้วว่า post ใคร it? น่าจะมีที่อยู่ของชาชา Gloria. ใครวะ Oh, are we meeting ขอบคุณนะที่ in ช่วย her house? ก็ไม่ได้อยากช่วยหรอก แต่สงสาร คนนั้นเขาก็ขยันหาแต่เรื่องอะ Damn. คือมันไม่ใช่ความผิดของแบมบี้หรอก พี่ผิดเองอะพี่ก็ No, พูด it's กับเขา not แรง your เกินไป fault. พี่ก็รักเขามาก No, เลย no. เหรอถึงโทษแต่ตัวเองแบบเนี้ย
Yeah, like in this case, I feel like it's not her fault, รี especially. บไปเหอะ ก่อนที่หนูจะเปลี่ยนใจเพราะมันไส้ Damn, girl, we need to let it go. Did they sleep too? I hope it was only a kiss. I hope they didn't go the whole way, because that would be insane. Just because one thing, you know, like just because of this argument about the dad situation. Uh-uh. เป็นไง เมื่อคืนหลับสบายไหม สบายดีนะ พอจะลืมเรื่องปวดหัวไปได้บ้าง This is เดี๋ยวเราจะไปทำเบรกฟาสต์ให้ girl, อยากได้อะไร this เป็น is พิเศษไหม insane. เป็นสเต็ปเลยนะ พาสาวมานอนห้อง ทำอาหารให้ด้วย กับคนที่อยากให้กลับมา จะดูแลเป็นพิเศษ I thought like Shasha would have changed and maybe stop เราไป it. ก่อนนะ So I don't know. I don't know how to feel about this, honestly. Especially because, you know, Shasha is single. So I guess she doesn't have like anyone to kind of like be loyal to, while Bambi has. Girl, they were arguing. It's not as if they broke up. And North Korea being here as well, girl. This is insane. This is insane. แบมบี้อยู่ไหน น่าจะอาบน้ำมั้ง That really like crossed the line. ตามสบาย That really was like crossing so many lines. Not her judging her. I mean, she went to her firstly. อาหารเช้าเสร็จหรือยังอ่ะ Not her being so happy. Girl. I don't know how to feel. Girl, even didn't feel bad about the almost kiss that didn't happen. เดี๋ยวเราก็ย่าขึ้นไปรอข้างบน And she's jealous as well. She's twice as jealous as she's used to. โอเคใช่ไหม Nor will you be okay. Are we acting as if, you know, like Prim did something crazy? Because she was hers, but not for us be cheating. Am I the crazy one on this? ทำไมแกต้องมาหาชาชาด้วย แล้วทำไมฉันจะมาหาชาชาไม่ได้ ชาชาก็เป็นเพื่อนฉันคน I mean, if you're friends, okay, but if you're cheating on her, that's เพื่อน a ที่ดีที่สุดของฉัน girl. What are we ฉันเป็น doing ห่วงแก here? นะโทรไปหาก็ไม่รับอะกลัวจะเป็นอะไร แกไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ She's acting as if she broke up with her again. She's taking things out of like hand at this moment because I know she's hurt. I'm not saying like she wasn't hard with her, but it's the way like she's selfish on this. ฉันก็ไม่เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของแกแล้วอะแกจะเอาอะไรกับฉันอีก Girl, you did something wrong. Like it's not as if คือฉันขอโทษเรื่องพ่ออะฉันรู้ว่าฉันพูดแรงเกินไป she's apologizing for it. You should also apologize for that. ฉันว่าแกใจร้ายมากเลยนะ Exactly. Like that's นี่แก so. คิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ You kiss her, but let us know if you sleep with her or not. But at least be honest. Tell her I ฉันเคยคิด kissed แล้วว่าฉัน her. รู้จักแกดีที่สุด แต่บางทีฉันรู้สึก เหมือนฉันไม่เคยรู้จักแกเลย You know, if she is like saying like, "Oh, you think I'm that kind of person?" At least be honest and say, "Yeah, I kissed her," and that's it. Also, kissing her, I feel like it's not right either. Even if you couldn't go farther than that, be honest and own it and say like, "Hey, I wanted to hurt you and I did it." ไม่เอาดีกว่า ถ้ามากกว่านี้ฉันต้องเสียเพื่อนไปแน่เลยฉันอยากมีคนเข้าใจฉันอยู่ Girl, listen, I'm trying to see you ก็จริง see this from her point of เรา view, สองคน but เหมือนกันกว่าจะเป็นแฟนกันน่ะ damn. They're like, well, we can have fun, but I don't know if we could date each other. You know, I don't know. Am I wrong?
am I too uptight for this? คืนนี้นอนที่นี่ได้นะ I thought, of course, like I เป็นยังไง kind of like fear that nothing happened beyond that. But you know, like the ฉัน one กับ who is เราไม่ได้มี dating. อะไรกัน Yeah, but you kiss her. Are you gonna tell her that you และ kiss ต่อให้ฉั her? นโกรธแกแค่ไหน ฉันก็ไม่มีวันทำร้ายแกได้ลง This is wild. คือฉันรู้นะว่าแกหวังดีกับฉัน แต่ฉันก็มีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตเหมือนกัน Exactly. Like, can we listen to Prim? ยังไงฉันก็ยังเป็นแฟน Exactly. You're แล้วก็ still เป็นเพื่อน dating. ที่เข้าใจกันดีที่สุดนะ Uh-huh. I feel like also like Prim shouldn't have to be the one to apologize. Like both of them can come to terms and say like, hey, I'm screwed up. I'm sorry. I'm sorry for, you know, like I wanted to do something good for you about your dad, you know, and they come to terms on that. But I just feel like Bambi's selfish on this. เมื่อคืนเรากับแบมบี้ไม่ได้มีอะไรกันนะ I mean, you kiss. แล้วไงอะ We made a huge number. deal in Only Friends, Rimon, ก็อยาก about ให้ the รู้ไว้ almost อะ kiss, but we're not making a huge เขาแค่ deal ต้อง for การ them ที่พักใจ kissing. จากปิม This is insane. เก่งจังเนาะ เรื่องมันที่รองรับอารมณ์ให้คนอื่น Girl. We know she's so jealous on this เธอก็ also. เคยมาเหมือนกันไง Mm-hmm. I mean, you'll know. You've been here multiple times. It would have been cool if Shasha didn't want to because she wanted to be friends with อะไรนะคะ Prim. Oh no, what's going แต่ on? งานนี้ไม่ได้อยู่ในตารางชาตินะคะ บ่ายโมง Oh. โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวชารีบไป Oh damn. เป็นไรอะ Oh, because she's not used ก็ to. พี่วุ้นเส้นนะสิ รับงานอีเวนต์มาแล้วก็ไม่บอกเรา ไม่ได้ลงตารางให้ หน้าผมยังไม่ได้เตรียมเลยถึงจะชุดอีก ปกติพี่วุ้นเขาจะเตรียมให้อะ Why are you calling her? No, no. Like, why are we calling her when she stole us? ช่วยหาชุดให้ทัน ตามสีตามคอนเซปต์อะ Well, tell us. And she ไหน can. รายละเอียดงานเป็นไงบ้าง อือฮึ คอนเซ็ปต์เป็นยังไง ลองบอกคอนเซ็ปต์มา เดี๋ยวช่วยหาชุดให้ I like her earrings. แล้วก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่อีเวนต์นะเราตาม And I also เพื่อนที่ love เป็น the ช่าง hair มาแล้ว color she has. แล้วก็บีบเราด้วยว่าครึ่งชั่วโมงต้องเสร็จ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีเธอนี่แย่เลยอะ ขอบคุณบ่อยจัง ไม่ชินเลยอะก็ไปปากหลายแบบเดิมก็ได้นะ Not being savage. นี่โตมายังไงเนี่ย พูดดีๆด้วยก็ไม่ชอบ เอามือลง โอเค เสร็จละ รถก็มารอใต้คอนโดแล้ว ไปนะ เดี๋ยวก่อนสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะช่วยไปเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม เราไม่อยากไปงานใหญ่คนเดียวอะ Mm. ไม่เอาอะเราเป็น Damn. สไตลิสต์นะ ไม่ใช่ผู้จัดการ แค่ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนสวยๆข้างๆเรา แล้วก็ยิ้ม วันนี้เราต้องการกำลังใจอะ Mm. I wouldn't say like, why would you call your ex-manager knowing she did all this crazy shit? But I guess like to her is the ล person อง she ดู kind นะ of ว่า grew ชอบเก้า with อี้หรือโซฟาตัวไหน and help her ร้านนี้ out. พี่รู้จัก เดี๋ยวขอส่วนลดให้ Oh yeah, for her apartment. This looks expensive, this place. It looks expensive, but I guess she makes วันนี้ good ว่าง money. พี่สวยด้วย น่าจะเข้ากับห้องพอดี ดูเป็นสไตล์กัน Are those มาก comfy though? Has Because I shop don't is know. high. Whenever I ถือ see ว่า this เป็นของ type ขวัญ in a เข้าห้อง show, ไหม I don't know if they're comfy enough or not. ไม่เอาอ่ะพี่ มันแพงอ่ะ แต่ถ้าจะ See, ซื้อ we จริง should have go to a ถ้า second-hand จ่ายก็ได้นะ store. แต่พี่คิดดอกเบี้ยแพงนะ Well, แล้วถ้าแพงไม่มีเงินจ่ายล่ะ จ่ายเป็นอย่างอื่นได้ไหม จะ with จ่าย the เป็นอะไร body. The body. แล้วทำไม ก็จ่ายค่าดอกเบี้ยก่อน I mean, ไง you just hugging each other doesn't mean anything. เรานี่มันติดสกินชิปจังเลยนะ ก็ถ้าเรารักใคร เราก็ต้องแสดงออกให้เขารู้ไง การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดนะพี่
Well, I guess like both are important. Also depends on people, you know, like their love language. Who's this? เจ็ดสวัสดีค่ะ Oh, not the uncle seeing us. สวัสดีค่ะ สวัสดี ไม่เจอกันตั้งนานอ่ะ ไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะเราอ่ะ Why would I? อ๋อ It's giving me like I don't want to go there. พอดีมินพา She's not gonna say เพื่อ her น girlfriend. มาซื้อโซฟาเข้าห้องใหม่อะค่ะ อันนี้แพลวเพื่อนมินค่ะ Ooh, and she looked like very anxious. อ๋อแล้วตอนนี้ยังคบกับปาร์คอยู่ใช่ไหม No, why will I date that jerk? I can't be single, เคย like. พาไปกินข้าวที่บ้านด้วยคราวก่อนอ่ะ Oh, they're very traditional, maybe. เลิกแล้วค่ะ ว่าเสียดายจังเลย เจ๊ก็คิดว่าจะคบกันไปจนแต่งงานสิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I spare her ยัง for สาว that. สวย ยังหาใหม่ได้ ยังไงก็รีบ Or she can be มีลูกมีหลาน single. ที่บ้านไวๆล่ะ รู้เปล่า Or she can be single and she doesn't have to have kids. Damn, I'm so exhausted about that conversation. จะเจ็บไปก่อนนะ Okay, uncle. We ก will ลับบ้าน see ไป you. หาแม่บ้างรู้ป่ะ This is the type of relatives that you only see on Christmas or something like that. Because it's such a tiring หวังว่าในอนา conversation. คตแพลจะมีโอกาสไปกินข้าวบ้านพี่บ้างนะ Girl, I don't know. The uncle was giving me เจอ traditional คนแบบเจ็ด vibes. เข้าไป ยังอยากไปก็ เดี๋ยวเจอครบทีมกว่านี้ จะกดดันกว่านี้อีก อย่าไปเลย แล้วไม่คิด I จะ feel ทำ like อะไร she's เนี่ย not comfortable with her family. ให้ทำอะไรอ่ะ เดินจับมือเข้าไปเปิดตัวเลยหรือไง That's a very Okay. sensitive แพล sensitive เข้าใจ topic. พี่ละงั้นก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ชีวิตไปวันๆแบบนี้แหละ ส่วนเรื่องอนาคต ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็แล้วกัน แพลโอเค I feel like that's harsh because if one of them is ready to kind of like be out and the other not, or maybe they need some time, I think it's something that it's pretty like harsh to work on. Because will there ever be a time where this person is going to be completely accepting it? I wonder. They're her preparing the photos for the social media. ขอโทษนะครับ วันนี้มางานคนเดียวเหรอครับ นั่นน่ะสิคะพี่วุ้นเส้นไม่มาหรอคะ ที่เขาบอกว่าน้อง Why do we care? Where is จริ she? งเหรอครับ She already spread the rumors, probably. นั่นน่ะสิคะหรือเข้าใจผิดกันคะตอบมา Not people asking. จะให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ Oh, okay. So stepping up. ขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีว่าชาชามีงานต่อ ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ Okay, nice. That was nice of her. I feel like being a celebrity must be exhausting. ไม่มีนะค่ะตามมาใช่ปะ ไม่น่ามีแล้วนะ They don't give any space for her to breathe. I love to see like she stepped it up for her. รู้ว่ามันน่าจับอะ Girl. คน That's เขา actually จะ like, ช่วย yeah. ที่มาเฟิร์สสิ ยังไงก็ขอบคุณนะ เรายังไม่พร้อมตอบคำถามเลยอะ ดีแล้ว Also, like, why do they care? ปรึกษาให้ I don't know, like, I don't feel like แม่ people will care that much Martin who the manager is from the artist. I guess it depends, though. มีสัญชาตญาณเป็นผู้จัดการ สนใจมาดูแลเราแบบส่วนตัวไหม I don't think she will accept. ไม่ใช่ทางอะดูแลกันไปเถอะ เธอ Damn. ก็เห็นอยู่ว่าเราดูแลตัวเองไม่ได้อะอยากมีคนแบบเธอ มาดูแลจัง ไม่สามารถอยู่กับคนกวนตีนได้ทั้งวัน Damn. ประสาทจะกิน โอเค เราสัญญาว่าเราจะกวนตีนให้น้อยลง I mean, if the pay is good, girl, I feel like we could consider it. We should see Mate. if it's worth ชีวิต it. ตัวเองยังไม่รอดเลย Well, ไม่อยากเอาชีวิตของเธอมาปวดหัว it must be exhausting, you know, like trying to make the schedules, ไม่ the brand deals, and everything. มาดูนะครับวันนี้พ่อผมจะซื้ออะไรให้แม่ผมนะครับ
Oh, for these ขอ people. งแม่เซอร์ไพรส์ว่าจ๊ะ ขอบใจมากเลย ที่แม่อยากได้พอดี โอ้โห นี่ของเราก็มีนะ มีของผมด้วยครับ มี Oh, this is his new อยาก family. ได้พ่อรู้ได้ไงอะ That's just insane. So เมียใหม่ you แล้วลูกชายเขา got money out of her because you แม่ wanted to จับ give. ได้ว่าพ่อทำผู้หญิงคนนั้นท้องก็เลยเลิก This กัน this is insane. แล้วก็ทิ้งให้ฉัน This is insane. แม่ And you still feel bad for Please this stop man and doing say that. like they should get close again? ฉั Girl, นไม่เข้าใจเลย I lose it. ทั้งที่พ่อทำให้แม่เจ็บขนาดนั้นนะทำไมแม่ถึงต้องช่วยพ่อเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยวะ This is insane. Why would she want to give money to this? นี่พ่อไม่เค I ยรู้สึก can't. ผิดต่อพวก I เราเลย can't stand man. I'm เวลาเดือ telling ดร้อน you. อะไรเนี่ย ก็มาขอร้องให้ครอบครัวเราช่วย แล้วก็เอาไปให้เมีย เอาไปให้ลูกช้อปปิ้ง Exactly. Like, Wala why akong did you give this concept. man so much money? พวกฉันโคตรไร้ตัวตน Can he work? Because he was fine cheating. Now, was Prim the bad guy in the last episode? Not really. ทำออฟฟิศให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉันอยากให้เขารู้ไงว่าต่อให้ไม่มีเขาพวกฉันก็อยู่กันได้สบาย Exactly. Still, you don't have to show him off because, girl, why do we care about this man's opinion at this point in life? You know, like you're successful, you're taking care of your family. It's the mom that also needs to get it together because what you mean you are giving this man money when he's not even coming back to you? Oh, she's gonna casa. แกรอฉันตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมา Oh, she's gonna do something. อันบี้ ว้าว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  นี่น้อง พี่จะบอกอะไรให้นะ โทรศัพท์ที่น้องถืออะเงินพี่ อะไร นี่พ่อซื้อให้ผม 200,000ที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนคะ ก็วันนั้นบอกไม่ต้องคืนไม่ใช่เหรอ ก็ลุงหลอกหนูอะตอนมายืม Exactly. บอกว่าลำบากไม่สบายโหแล้วดูตอนนี้สิ ไม่อายไม่สงสารครอบครัวที่ทิ้งมาบ้างเหรอคะ แลมบี้ พอได้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่แกสั่งให้แฟนแกมาทวงเงินฉันเลยเหรอ หนูไม่ได้สั่ง พ่อไปยืม This เงิน man เขา has ให้ the เขาชอบตัวเอ audacity. งด้วย I'm telling งั้น you. ต่อไปเนี้ยเริ่มมาขอเงินที่บ้านได้แล้ว หนูไม่ได้มีหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคนอื่น Exactly. Like, start working. I don't know if these people เดือน working. นี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นหนูให้ทนายมาตามจิกเป็นไก่แน่ Ooh, girl. Sue them. และของพวก Sue them. แล้วมันจะมาถึงมือหนูนะ เฮ้ยมึงคุยกับแม่กูได้ไงก็กลับมาดิ Not him, mean. Girl. 200,000 Uh-huh. Start working, girl. You better start working if you want that ตั้งแต่ money. คบกับแกมาฉันเคยมาบ้านแกแค่ครั้งเดียวเอง ก็ไม่กล้าพาคนหนูมาบ้านเก่าไหมล่ะ ทำไมอ่ะ แกคิดว่าฉันคบแกที่ฐานะหรอ Yeah, I don't think it was because of that. I heard that we are forgetting that she did this crazy thing with Shasha. It's insane. Oh, they live close? They live in the same neighborhood? แม่ตกใจหมดเลย That'll be นึกว่าโจรขึ้น insane. บ้าน I hope โจร not. ที่ไหนจะสวยขนาดนี้เราโอ้โหแม่ นี่แบมบี้ เขาเคยมาบ้านเราตั้งนานไปแล้วสมัยมหาลัยอะจำได้ไหม สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้าจำได้ แต่ได้ข่าวว่าเลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอ Okay, so she's okay with them dating. Well, งั้นวันนี้ girl. แม่จะทำกับข้าวฉลองที่เรากลับมาคบกัน อยู่ทานข้าวด้วยกันนะแบมบี้ หรือจะนอนค้างด้วยก็ได้ ถ้าปริมนอนบัมบี้ก็นอน ไป We're เข้า really บ้านกัน pretending หนู like แล้วเนี่ย she didn't kiss คนที่ห้อง Shasha. ไม่กิน Okay. ต้องนึกก่อน Oh, what's that? It looks good. I'm hungry now. นี่ของโปรดแม่ เนี่ยของโปรดปริม Well, we know she cannot cook, but at least she can buy it. พอแล้วแม่แบมบี้เขากินไม่ทัน Oh, where's the money? น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ทานเยอะๆนะ ขอบคุณ We haven't seen her in a while. ใบปอ รู้หรือยัง ใบ ว่า ปอ คู่เนี้ยเขากลับมาคบกันแล้วนะ โอ้ยหนูรู้ก่อนแม่อีก คู่นี้ She's เขา so ดังใน pretty. โซเชียลนะคะ คู่เพอร์เฟกต์คู่กับหน้าใหม่ Uh-huh. กับ Perfect หนุ่มไฮโซ couple, yeah. Sure. ดังในโซเชียลเลยเหรอ ขอโทษที่แซวนะคะพี่แบมบี้ เซลได้เลยพี่ไม่อายเพราะมันคือความจริง
โอ้ยพอเลยนี่เลิกเล่นโซเชียลเยอะได้แล้วพูดไปเรื่อยเรื่องจริงเหรอพี่ I mean, we could let her meet Crystal so they can be together. กับใจจ้า ที่นี่ร่มรื่นน่าอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ It's huge though. แม่ก็ชอบ แต่ปริมก็บอกว่าบ้านมันเก่าแล้วเลยอยากจะซื้อใหม่ Oh, okay. แม่ก็ช่วยย้ายเข้าไปอยู่ใกล้ๆในเมืองหน่อยได้ไหมหนูจะได้ดูแลแม่ได้ไงอีกอย่างหนึ่งนี่ You know, like she's doing a lot แต่มัน for ก็ต้อง her เข้าไปทำ family, งาน even though จะได้ it's เดิน not ทาง her ไม่ลำบากไง responsibility เปลือง no เงิน more. เป You ล่า know. แม่ I think like just the mom is blinded by เดี๋ยว the แฟน dad. หนูเขาก็จ่าย Like she ให้ hasn't เขา moved รวย on from นี่ him. กะจะเลิกทำงานแล้วนะแล้วเดี๋ยวให้แฟนเลี้ยงเลย สบายมากเลยค่ะแม่ Yeah, she can. She can do that. โอเค งั้นเป้าหมายใหม่ หนูเลิกหางานเลย หาแฟนรวยแทน เอ้ย There's รอ Crystal เลย out รอ there, เว้ย you know. จำไว้พึ่งตัวเองดีที่สุด Exactly. It's the best. The best advice you can Good give man, to anyone, Rowan. like just be independent. กิน Especially if you're a woman, like have your own independency, no matter who you are dating. So they won't, you know, like throw it back at your face or anything. Live your life. That's the best advice you can give to anyone. Oh. Oh, is her? Oh, okay. Okay, not a sure Asana. ไง บังเอิญไปปะ Oh, they're in. Oh, I guess it's in ก็ the บอกว่า gym, ตั้งใจ maybe. อะ Well, you're kind of a stalker a little bit. ถ้าจะมาตือให้เป็นผู้จัดการ ฝันไปเถอะ ทำไมล่ะ ไม่อยากช่วยเราเหรอ จะให้พูดอีกกี่รอบ Yeah. Also, เราไม่อยาก she doesn't understand the วุ่น no. วายมากกว่านี้ไม่อยากเป็นผู้จัดการที่นอนกับดารานะ Oh yeah, เราไม่ right. ได้ Also, จ้าง like มานอนนะ makes it more หนูอยาก business. ให้จ้าง ผู้จัดการนะดูแลตารางงานแล้วก็ดูแลตารางชีวิตแค่นั้นเอง เราไม่ชอบคุยกับใครอะปกติพี่วุ้นเส้นเขาคุยให้ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องค่าตัว เรื่องนักข่าว หรือว่าถ้าเราต้องการอะไรเราก็ไม่อยากพูด กลัวคนอื่นจะมองว่าเราเรื่องมาก I mean, you're kind of picky if you're saying this, like. Oh, ดา she รา doesn't มีแม่ have. เป็นผู้จัดการกันตั้งเยอะ Yeah, I feel like it was the issue between ไม่ them, เอาอะ ให้ probably. เขาอยู่เฉยๆอะดีละ รอรับเงินอย่างเดียวก็พอ อีกอย่าง This is นะ insane. ครอบครัวเราไม่ได้อบอุ่นเหมือนบ้านเธอด้วย So they still want some money out of you. They don't want to work, โอเค girl. เดี๋ยวเราจัดการเองก็ได้ We have shitty ถ้าเธ families อแค่ here. โดนด่า I guess this is also why she feels kind of lonely because And her I mom realize- isn't around. She kind of like make her แต่เป็น become แค่ a ผู้จัด model. การนะ ความสัมพันธ์อื่น Okay, How okay, okay, sure. That's what she says. ทำไมล่ะ หมายความว่าไง ๆ ก็เราจะไม่นอนด้วยกัน ไม่ Uh-huh, กอ sure. ดกัน ไม่จูบกัน Uh-huh, ไม่สัมผัสอะไรกันทั้งนั้น uh-huh. Sure. แต่เธอจะ Let's see how that lasts. แล้วก็ได้เรานะ That's insane. That's an insane phrase to say to anyone. You can have the money on me. โอเค ตามนั้นไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเธอก็เปลี่ยนใจเองอะ Honestly, they're kind of taking their time to make them realize their feelings, though, because we are in episode 7, and they are the ones who are taking longer to kind of be together. เป็นละ ยังไม่ได้จ้างเลย อย่าเพิ่งรีบสิ Oh, right, the envy. Oh, is this Emmy's song? Mi trabajo es fácil porque uso ClickUp. Así es como hago un seguimiento de todas mis tareas. Empiezo นี่ยังไม่ไฟนอลนะ Oh, แก okay. รู้แต่ว่า Like, ไงอะ นี่มันชีวิตฉันกับแกชัด no, it's a story. She's really กล้าบอกว่าไม่ใช่ on that. ก็งานฉันทุกงานน่ะ ฉันก็เอาวัตถุดิบมาจากแกนี่แหละ Damn. ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขอะ
ก็มีแกอยู่ในเรื่องราวฉันตลอดนะ Prim, you really like the toxicity here. I don't know what to tell you, girl. Because Bambi, you know, like as much as I was kind of defending her before. Oh, that's really cute. I'm rooting for her. I feel like แกจำวันที่เราเลิกกันได้ไหม we're letting her slide a วันเกิด lot. แกฉันเตรียมเนี่ยมาให้ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ให้ I feel like they're gonna ฉัน sell เห็นมัน this. เป็นกวางอ่ะ ก็เลยนึกถึงแก แต่มันไม่ได้มีราคาอะไรหรอกนะ แกก็คงไม่ได้ใช้แต่ว่าเก็บไว้เล่นๆแล้วกัน ทำไมอ่ะ น่ารักออก No, at least we know that ให้อะ Bambi doesn't really care มัน about ไม่ได้เกี่ her ยวกับราคา background. หรอก Just like her. แต่มันมีค่าเพราะว่าแกนึกถึงฉันนะดูสิเหมือนฉันไหม Is it like a bag or ชอบไหมlike a purse maybe? ฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบทั้งหมดในทันทีที่แกต้องการไม่ได้หรอกนะ แต่ฉันจะพยายามไม่ให้แกเหนื่อยใจไปมากกว่านี้ละ Okay, at least some compromise. แกไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหรอกดัมบี้ Exactly. Like she never asked her to หน่ change. อยก็พอ Let's communicate because we're not doing that. แกไม่ต้องพยายามทำให้ฉันมีความสุขหรอก เพราะเราควรจะมีความสุขไปพร้อมๆกัน เข้าใจไหม Also, like it's normal to have an argument during a relationship. Like it's not every time going to be like happy moments. I don't feel shy though. ทำไมอ่ะ บ้านฉัน This is crazy that ฉัน she's จะทำอะไร feeling ก็ได้ shy now when she did all the crazy shit before. พูดเองไหมชอบไหมคะน้องบัมบี้ชอบเลยค่ะ นี่มันใส่อันนี้ได้ด้วย มันจะใส่ความรักของฉันที่มีให้แกพอหรอ Oh my god, that's so cheesy. Mario pretended like she didn't kiss Shasha. ขอบคุณนะ Okay. ชอบมากเลยอ่ะ หนูเอา business plan ของฟิโอนาให้โฟกัสไปที่ลูกค้าคนละกลุ่มกับแบรนด์ใหญ่ เดี๋ยวจะมีออกมาทั้งคอลเลคชันกระเป๋ารองเท้า Okay, so she's working. I thought she wasn't. นี่แกทำเองทั้งหมดเลยเหรอ yes แม่ส่งหนูไปเรียนเมืองนอกอะไม่เสียเปล่าหรอกนะ Okay. เดี๋ยวฉันขอไปคิดดูก่อนแล้วกัน แต่แกต้องทำไปตลอดนะ ไม่ใช่ของเล่นที่เบื่อแล้วก็ทิ้ง ฉันต้องลงทุนหลายล้านนะเนี่ย Yeah, especially if the mom is like the investor in all of this. หนูไม่ทำให้เสียชื่อลูกสาวคนเดียวของคุณย่านินหรอกค่ะ Let's hope. Also, I understand like the mom's hesitation because we still haven't touched much about her past with the ex that died on her. I wish we can dive into that maybe in this or next episode. รวยแล้วดิ เงินออกครบแล้ว ยังไม่รวยหรอก แต่ก็พอมีเงินพาแฟนไปเลี้ยงข้าวได้ Okay. Let's have a little เก็บ day. เงินไว้ก่อนไว้ซื้อของเข้าห้องใหม่ ไม่ต้องเลี้ยงพี่หรอกแค่ว่าอยากดูแลพี่ไง เป็นแฟนกัน มันก็ต้องดูแลกันและกันสิจะให้พี่ดูแลฝ่ายเดียวได้ไง พี่ก็แค่เป็นห่วง แกก็ใช้เงินในเรื่องจำเป็นอีกเยอะ Well, like she still can take you out like for dinner once at least. นี่ก็ทำตัวเป็นแฟนอยู่ไง เป็นแฟนกัน ก็ต้องดูเรื่องความมั่นคงเหมือนกันนะ Also, I understand like probably she's like I make more money than you, so kind of like ทำอะไร don't waste it on me, but แพลวเดี๋ยวคนมาเห็น ก็แฟนกันเขาทำกันแบบนี้ พี่อย่ามัวแต่พูดสิ ต้องปฏิบัติด้วย yeah. Also, like Pearl doesn't understand like she's not comfortable with เขาไม่ชื่นใจ doing this in public. แพลวพี่มี Oh, like this girl again. ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่ It's okay. She's one of us. She was hitting on Prim. บอกแล้วไงว่าไม่อยากทำแบบนี้ในบริษัท Yeah, I knew it was แต่ gonna บ be ริ an ษัทนี้ issue. พี่ก็เป็นบอสนะ
Yeah, but also like I ส่วนใหญ่เขาก็ understand ชอบ she ผู้หญิง wanted to ทั้งนั้น keep it professional. พี่จะกลัวอะไร She's not มันก็ comfortable. ใช่ She's not แต่เรื่อง understanding ภาพลัก that. ษณ์พี่ไง แน่ใจเหรอพี่ ว่าแค่เรื่องภา Yeah. พลักษณ์ Also, it's an excuse because it's พี่ like ไม่อยา she's ก not เปิดตัวแพ้แน่ comfortable มันไม่ being ใช่ out. แบบนั้น มันก็มีเวลาของมัน See, like she's kind of อย่า like ให้มันนานเกินไปแล้วกันพี่ this is why I said เอาให้ like เหมือน it แฟนเก็บ must เลย be really hard to have a relationship where you cannot be out about it, especially if one of them is not ready. So it makes sense that they'll have like this argument and it will come out eventually, you know? เดี๋ยวแม่จะเปิดร้านให้ฉันแล้วนะ Because it's not easy to be the one แล้ว who ค่อย wants ๆข to ยาย be สา out and ขา the ไป other เรื่ one อย doesn't. ๆ พอติดตลาด ก็ค่อยขยายสาขาไปต่างประเทศ Damn. ดูใหญ่โตดีนะ แต่น่าจะเหนื่อยอ่ะ I love แต่ the ถ้าแก dresses เอา that จริ they ง put อะ on Bambi though. ฉันว่าแกไปถึงระดับ global แน่ Mm. ๆ แต่ช่วงนี้เราคงไม่ค่อยได้เจอกันนะ ฉันคงยุ่งอ่ะ Alice is working for อยาก once เลิกปาร์ตี้ because she's been doing a lot. จะได้โฟกัสตรงนี้ได้เต็มที่ Okay. ต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งกับแม่ แล้วก็กับแก Mm-hmm. ไม่ต้องหรอก ฉันรู้อยู่แล้วแกเอาจริง Mm. มีอะไรช่วยก็บอกนะ ฉันอยากให้แกทำฝันแกเป็นจริง เหมือนที่แกคอยสนับสนุนให้ฉันจนเปิดโปรดักชั่นเฮาส์ได้นี่ไง แล้วแกจะไม่มีรางวัลแห่งความตั้งใจให้ฉันเลยเหรอ She's so cute though. Also, I understand why she gets away with things because she's really cute. แค่นี้ Mhm. ก็มาจำไว้ก่อนไง แล้วเธอไม่อยากได้แค่มาจำเลย Damn. ไม่ได้ เดี๋ยวมีสัมภาษณ์งานต่อก็ให้เขารอไปสิ Damn. เห็นไหม ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์งานเสร็จค่อยมาต่อนะ Oh, okay. นะก็ได้เจอกันนะ รออยู่นะ It's really cute dress though. Like the stylist for this show is doing their job. แบมบี้ Oh, look who's coming to make some trouble. Damn, the heels are insane. They're so big. I know, like she's like 155, I think, ไม่ได้อ่ะ centimeters. I don't know how is that in feet. อ๋อ Airy. แอรี่ แล้วมาทำอะไรที่นี่ She's a small queen. เรามาสมัครงานที่นี่อ่ะ Of course you will. แบมบี้มาหาพี่ปริมใช่ไหม Not her knowing her moves. แล้วรู้ได้ไงว่าปริมเขาทำงานอยู่ที่นี่ ก็วันนั้นที่เจอกันอ่ะ เราไปตามส่องโซเชียลพี่ปริมมา ก็เลยรู้ว่าพี่ปริมเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับผลงาน See, MV you know, ที่ like เราชอบหลาย I'm ตัวเลย curious if it's เราก็ not เลย only มาสมั that ครงาน she ที่นี่ wants อยากทำงาน Prim, กับคนเก่งๆอ่ะ but also because she's งั้นขอให้โชค kind of ดี like นะ connected to her ex ขอบคุณนะ and she wants revenge. That would be cool if we get to see that plot, you know? Okay, where are we holding her? ชุดสวยดีอ่ะ ของอะไรเหรอ ฟิโอน่าแบรนด์เราเอง Oh, just like that without asking? ไว้เราไปซื้อมาใส่บ้างดีกว่า เผื่อจะสวยแบบบี้บ้าง Girl, do you want her life? It's giving that. The heels though that are insane. I cannot walk with normal ไม่คิด heels. เลยนะ Imagine ว่า with เราจะ those มาเจอ who are กันที่นี่ huge. บังเอิญมาก ตอนนั้นบังเอิญ แต่ตอนนี้ตั้งใจค่ะ แอรี่อยากได้งานนี้ แล้วทำไมถึงมาสมัครที่ Lady Bird อ่ะ พวกพี่เป็นแค่โปรดักชั่นเฮาส์เล็กๆเองนะ แอรี่ชอบพี่ปริมค่ะ I mean, maybe make up some lies like
แอดดี้หมายถึงแอดดี้ชอบผลงานที่ปริมค่ะไม่ให้ชอบแบบนั้น อ๋อ ตกใจหมดเลย จะโดนบอกชอบซะแล้ว จริง girl ๆแอดดี้แอบไปศึกษามาค่ะว่า this is พี่ปริม crazy กับพี่มินเนี่ยตั้งบริษัทนี้เพื่อที่จะทำงานเกี่ยวกับผู้หญิ okay ง that's cool แล้วพ though นักงานส่วนใหญ่ของที่นี่ก็เป็นผู้หญิงด้วยเพราะพี่ปริมรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ค่อยได้รับโอกาสในสายงานด้านนี้สักเท่าไหร่ in many fields we don't get enough chances you ศึ know กษามาดีจริงๆว่ะ or have like higher positions ไม่ใช่ on เป็น it แฟนคลับเมื่อกี้เขานะ jeez ไม่ใช่เลยค่ะแอดดี้โฟกัสแค่เรื่องงานค่ะไม่มีเรื่องส่วนตัวแน่นอน sure เรซูเม่ Taisi said I'm trying to get her back because in Pluto she couldn't แอดดี้จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ sure girl this is gonna be some trouble I know Bambi is gonna be pissed มาร้านเฟอร์นิเจอร์ทำไมอ่ะ มีงานอะไรที่นี่หรอ ไม่มีอ่ะ เรามาช้อปปิ้งเฉย เอ้า แล้วเอาเรามาทำไม เรามีอย่างอื่นต้องทำเหมือนกันนะ damn I mean if she's paying you to spend time with her just do it ๆคิดไม่ทันแสดงว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มาเดินช้อปปิ้งกับเราดีกว่า เป็นผู้จัดการอ่ะ ต้องรู้จักเราให้ลึกซึ้งนะ I mean she kind of knew you well before I love the songs for girls and for OnlyFans. They're really good. Oh, my grandparents used to have one of those phones. I really love to play with those. I know she's สามารถอยู่ในนี้ falling. ได้ทั้งวันเลยนะ เวลาเราสัมผัสพวกของมือสอง มันจะทำให้เราจินตนาการว่าครอบครัวนั้นเป็นยังไง Oh, อย่างโต๊ะอาหารที่มีพ่อแม่ damn. ลูก I feel like she มันดู really อบอุ่นดีอะ wants not to be alone, you know? Like she needs more ไม่ friends. ซื้อบ้านอ่ะ จะได้มีพื้นที่ใส่เฟอร์ All right. ซื้อทำไมอ่ะ สุดท้ายก็อยู่คนเดียวอยู่ดี I mean, you can have one house for yourself. แล้วครอบครัวเธอไม่กลับมาอยู่ด้วยแล้วเหรอ Girl, I don't think that ครอบครั that's วอะไร going to ล่ะ happen. แม่เราไปมีครอบครัวใหม่ละ Oh, so she ทุกวัน really นี้แค่ just ทำงานส่งเงินไปให้ก็พอ that's really like selfish. Like you start a whole new family without her. ว่าเราทำงาน I just want money out of her. Girl, no. ก็ซื้อความสุขให้ตัวเองไง ตอนนี้นะ อัตราคนโสดเยอะขึ้น เด็กเกิดน้อยลง คนแม่งโสดกันทั้งโลกแหละ แล้วเธออยากโสดเหรอ And I don't feel like that's bad if you want that. ไม่โสดก็ได้ แต่เวลาเห็นพ่อกับแม่คุยกันกุ๊กกิ๊กในโคมมันน่ารักดีอะมีวันหนึ่ง Topic of the day กะเพราใส่ถั่วฝักยาวหรือไม่ใส่ถั่วฝักยาว อีกเรื่องหนึ่งที่ทะเลาะกันบ้านแตก น้ำปลาพริก หรือพริกน้ำปลา คือทะเลาะกันโคตรติงตองอะ Oh, that's what being a ก็ couple แค่มี is. ฟิลนี้บ้าง คนที่ทะเลาะกันเรื่องไร้สาระ I mean, that's fair. You argue a lot. I also think like the reason why she doesn't want to continue with this like เราสามารถ relationship, ทะเลาะกับเธอได้นะ like friends with benefit that she started with Sasha is because she's catching don't feelings or want to she's gonna catch feelings. ก็แค่เห็นว่าเศร้า And Sasha doesn't want เล to ยอยากทำให้ commit ยิ้ม yet. นี่พูดในฐานะผู้จัดการใช่ไหม เปล่า แค่สงสารนางแบบเก๊กเหงา She's reading her. อะไร เต้นรำกัน Oh, เต้น okay. รำมาเธอจะกลับบ้าน In the middle of the store ฟิลกำลั though. งมา ฟิลใคร There's no one here. ฟิลเธอดิ อ่ะ ไม่เอา นิดนึงน่ะทำอย่างนี้ ค่อยๆก้าว สไลด์หมุนหนึ่งที
ใช่ I think we have enough space for us to be dancing though. ไม่ไหม กดว่าไง There are no กดไป rules. ทำได้เหรอ ไม่ได้ I know Shasha's falling for her though, and she would admit it. And also we know that Gloria feels some type of way towards her. I hope she forgets about Prim. But she's still bitter about it, and I understand also. Because mommy was ruining her face. Okay, she's smiling. They're having fun. The heels. Isn't it like Milk is really tall? ช่วงนี้บริษัทเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ดีมางานเข้ามาเรื่อยๆ ไอ้ปริมมันเก่ง ไอเดียมันดี ปริมเหรอ ปริมเขายังชอบผู้หญิงอยู่หรือเปล่า Why you care? ก็ยังชอบ We're อยู่ working นะ fine. มันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายขนาดนั้นนะ Exactly. แล้วมินล่ะ มินเปลี่ยนไปชอบผู้หญิงหรือเปล่า Why you care? What if she has? โอ้ยทำไมแกะยากจัง กะไม่ให้กินเลยมั้ง Not us avoiding the question though. เดี๋ยวม้าแกะเอง ม้าไปได้ยินอะไรมา เจ็กเล่าอะไร The uncle told เขา her. ก็บอกว่า เห็นแกไปกอดอยู่กับผู้หญิงที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ I mean, girls play a เลิกกับ lot. ปากแล้วด้วย So? ทำไมไม่เห็นบอกม้าเลย ก็ Girl, มันไม่ได้ girl. สำคัญอะไร Uh-huh. ก็แค่ผู้ชายเร็วๆคนหนึงออกไปจากชีวิตมิน Exactly. Why he has to put up เรา with คว an รจะดีใจ asshole? ด้วยซ้ Mm-hmm. ำแล้วผู้หญิงคนนั้นแฟนเราเหรอ Jeez, why you care? มินจำโกจูได้ใช่ไหม ที่ไม่มีใครเชิญมางานแซยิดอากง เชงเม้งอะไรสักปีเนี่ยก็เพราะที่บ้าน Oh, เขาอาย because กัน she's... ที่โกจูมีแฟนเป็นผู้หญิ You ง feel embarrassed? มินไม่เห็น Girl, ว่า that โกจู this จะ is... ทำใครเดือดร้อน Oh, เลย I can't. ทำงานก็เก่ง รวยจะตาย มันก็ใช่ แต่อากงอาม่าเขาก็ไม่ยอมรับหรอก ไม่ยอม Then screw them. Like, That why would I problem want to goes meet this on at all. family? มิน And I know, like, it's hard for... It's not easy for anyone, and we're seeing จะ this ทำอะไร with ก็คิด me. ดี Like, ๆ she ตัดสินใจ still ดีๆ ก็คิดถึงมาด้วย feels นะ kind of like... อย่าเป็นความผิดหวังของตระกูลไปอีกคน overwhelmed with it. Another being another disappointment, girl. I hate this family. I hate her family already. We don't want to be part of this. And also probably that plays a lot into her kind of like not being comfortable about being out with bro. What is she doing in our house, girl? Call the police. Why is she นี่ trespassing? พี่เข้ามาได้ยังไงอะ อย่าลืมสิว่าพี่รู้รหัสเธอทุกอย่าง Why is she trespassing? Call the แรงของ police. เธอก็อยู่กับพี่หมด So, call the police. แต่นี้เขาเรียกว่าบุกรุก Exactly. เรียก security ได้เลยนะ Exactly. แน่ใจหรอ ว่าเธออยากจะเรียก Oh no, not her blackmailing her. What's that? พี่ไปเอามาจากไหน She has something on her? พี่จะแบล็กเมลหนูเหรอ เรียกว่าเป็นการเจรจาทางธุรกิจดีกว่า I will record this I would have recorded this conversation to work again เธ with อ her. ต้องเอาพี่กลับไปเป็นผู้จัดการ Girl. เธอแต่ครั้งเนี้ยพี่ต้องได้ 50% What? บ้าเหรอ ก็ลองดู Girl. อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้ามีคนเห็นว่าเธอเข้าวงการมายังไง Oh damn. เขาจะกล้าจ้างเธออีกไหม Is it แต่ก็อาจจะมี okay? คน I เห็น see. ใจเธอนะ แต่เธอก็จะมีดิจิทัลฟุตพริ้นท์ And why มี is แผล she ใน the ใจไป one? ตลอด Like I hate it when we have these. Like, oh, how did she got into the business or whatever is it? Why is she the one to blame when it's the freaking industry and this man taking advantage of her? I hate this woman so much, girl.
I kind of saw that coming based off little hints that they show through the show. Like maybe they will bring something traumatic that happened to her. Girl. I'm so mad. I can't. ช่วยแก้ตรงนี้ให้พี่หน่อยได้ไหมพี่กลัวลูกค้าเข้าใจผิดอะ She's gonna try to get her. ตรงนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ She's gonna lose it. เพราะว่าเธอไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการเท่าไหร่อะ แกนี่ Gloria, เบื่ please. อง่ายไม่เปลี่ยนเลยนะ เอาชนะได้แล้วก็ทิ้ง คุณน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสายนี้กับเขาด้วยเหรอคะ That's how you switch themes. พี่อยากได้ความสบายใจ ไม่ใช่มางอนเรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ พี่อย่าพูดให้แพลรู้สึกผิดนะ ในเมื่อ Oh, พี่ให้ damn. ความชัดเจนกับแพลไม่ได้อะ ฉัน Ooh. ชื่นชมในความพยายามของเธอนะ แต่เธอต้องแยกให้ออกว่าเขาชอบหรือแค่จิตอาสา Ooh. This was the 7th episode of Girls, and yeah, we're going to start, dive into it. So, with Prim and Bambi, my issue that I have is not about seeing, like Shasha and Bambi kissing, because I wanted to see that happen way before all of these, and at least we got a kiss, because in Only Friends, girl, I don't think I've seen anyone kissing outside of their couple, so that's a win for us, I guess. But yeah, it's how it happened. Because the problem that I have is that I do understand both sides of the argument that happened in the previous episode, because it's a very sensitive topic for Prim, and she feels maybe pressure in the relationship as to Bambi constantly trying to take care of her, trying to make her sure that she's happy, and trying to control everything that's happening around her. So I understand that being overwhelmed, but she also should have said like, oh, I'm tired of you, or at times I really don't want you to do this for me. Like, she should have said it in another way. But at the same time, Bambi did this out of her, she meant it good. But we're seeing that it's an issue that Prim has. It's very personal. Especially seeing how she reacted when she tried to say like, hey, maybe you should be friends with your dad again, or get closer again, because he's the reason why you're doing all of this. It's like, doesn't mean shit. Especially because he left the family behind and decided to start a new one, and still has the guts to ask his ex-wife, to give him money, which is insane, which is crazy. Like, also, like, that's an issue with Prim's mom, because what do you mean you are supporting this man? Like, you are supporting a man that left you behind with your children to be with another woman who also knew that you were married to this man and had a child, and neither of those three people are working their asses off to survive or to live a decent life. They are just relying on the money that this man brings whenever he needs you or your daughters, which is insane for me. Main ain't shit, I'm telling you. So I feel like it's totally valid for Prim to be upset about the situation, because she probably felt like, you should have at least talked to me and asked me if you thought like it was a good idea. I know like she tried to leave the burden for Prim, but damn. And also, the problem is that if they were in this sort of like argument and they weren't talking to each other, it's not as if they broke up and they're just restart again the relationship. Is that Bambi got upset, instead of talking things out or get some time for herself, she decides to go out party, and that's nothing wrong with it, but kisses Shasha while she's still with Prim. That's the problem that I have, is that they weren't in a breakup or anything. They were not talking to each other. Prim was trying to talk to her, like she was calling her, and she didn't answer the phone, and she willingly decided to kiss Shasha. And also Shasha, maybe she should have done it, but the one who has like more responsibility in this is Bambi, because she's the one in a relationship. Shasha is not. Like, Shasha is single, so also, like, I guess like Gloria will feel upset and whatever, but they are not dating per se, so it's not the same. And I feel like that was very kind of like ironic that she said like, oh, you don't trust me or whatever is it. And it's like, okay, I get your point of, like Prim maybe being overly jealous and coming to this place and whatever, is still trying to find where you are, because she was kind of worried because she knows that you don't have friends. Because also your attitude, girl, you said you wanted to be friends with Gloria, but you're obviously constantly rubbing into her face that Prim is never going to choose her, which is also a problem between Prim and Gloria, because Prim, that's kind of like
a lot of things that I'm not really okay with it, knowing that Gloria has feelings. Not really much. She barely leads her on, but still, like, kind of gives her hope, maybe. I don't know. So yeah, the problem is that you said, oh, you don't trust me, whatever is it, but you, at least, if you're saying that, like, hey, I didn't sleep with her, whatever is it, at least own it and say, like, yeah, we kissed. And I thought, like, I shouldn't be doing this. At least own it and say, like, you kissed. You kissed Shasha. And things wouldn't, like, escalate, because I don't know if this is going to, like, get back and bite Bambi because she didn't say, like, they kissed. And it's funny that it's Prim the one who has to apologize solely, and I feel like both of them should have done that. Of course, Prim saying, like, hey, I shouldn't be so harsh on you. And for Bambi, for maybe screwing it up and saying, like, hey, I made a mistake. I maybe shouldn't have given your dad money. I didn't know it. I'm sorry for pressuring you. It's just that, like, I'm trying to change for you. And then they're talking about you don't need to change for her. You just need to be there, like, be equals in the relationship. But I also understand that maybe it comes from the trauma that she's not talking about. And we barely know anything. We know that she's kind of telling, I think it was the therapist in the last episode, like, she was happy about her current life. But, we need more for me to kind of understand where Bambi's coming from. Because to me, it felt like she was very selfish. And I feel like, of course, in a relationship, like, there are moments where you feel like, oh, like, they don't care enough about me. Or what. Like, she needs to communicate. Like, that's the thing that she needs to do. And I feel like Prim was kind of doing that while Bambi is not. I feel like she's very self-centered. And she needs to change in that aspect. Like, if you want to change for yourself, okay, cool. You don't have to change for others, but change because you really want to do that. So yeah, so I was pissed about it, and especially because we kind of let it slide, and maybe it's because Prim doesn't know, like, they kiss. So yeah, but we made a huge deal of that in OnlyFans, which is insane. The almost kiss that never happened. The photo of them was kind of like giving a different idea based on the angle. People were crying and screaming and doing a lot. Well, here Prim is like, I'm sorry. Girl, I'm so upset. So yeah. And now also a scene, the dad that has the guts to be telling Bambi that, oh, you told me that I didn't have to give you the money back. Now you have to. And if you're not doing it, I'm calling my lawyers, girl. Go after his ass. And also not the teenager guy, like his child. Be saying, like, what are you saying to me? Like, girl, I'm so upset. I cannot. I really cannot. Now, moving to Shasha and Gloria. It's very interesting, as I mentioned in the previous episode. Like, Shasha feels like a very lonely person, and also, like, she's not, maybe she's still struggling as to her schedule or how things have worked, because she's always relied on others. I think, like, this could have been a good opportunity for her to trying to know her ways around, or maybe through Gloria learn a little bit how to do things, because of course you'll hate to deal with people about business or anything, but at the end of the day, you are the one who has, like, this career, and you have to hire people to maybe, like, manage your schedule, whatever. So, like, as an adult, unfortunately, there are times that you'll have to deal with people. And that's a thing. Like, even if you work, you have a job that you don't have to interact that much with clients or whatever. So, like, you still need to contact people and to have, like, some sort of experience with dealing with them, right? So I understand that it sucks, but I think, like, it would have been good for her to kind of, like, go slowly through that. And also, we're seeing that Shasha, I feel like she's holding herself back. She doesn't want to dive into a relationship, maybe because of the whole deal that it's going on with her family. We know that she's not close to them, and seems like her mom kind of, like, ditched her and decided to start a new family based on just what she just said. We haven't seen the interaction with the mom. Based on that she ditched her, she decided to start a new family, or if she wasn't happy, okay, but if you're just, like, sucking money out of your daughter while you have a new family and she's already a grown-up, and it's like, girl, I'm not going to be supporting your new family just because you're my mom. I don't know. I feel like when we have, like, this sort of, like, backgrounds, these parents feel so selfish to me.
because okay, you give her birth or whatever it is, or maybe you kind of help her to get through being a model, whatever it is. But girl, she doesn't know new shit. I feel like maybe I'm being too harsh, I don't know, or maybe it's also like part of different traditions, cultures. Maybe it's just me who feels this way when I see these sort of things happening to, you know, like the children, in this case, like the daughters and sons, when we see this in shows. So yeah, I do wonder if the mom, or in this case we're seeing that Wilson knew that one of the reasons that SHASHA got to be so popular, I don't think it's because of that, but that probably helped her to get to the position that she is. And also, like, I hate that, like, it's something that happens, like, not only as a model, probably, like, maybe in entertainment industry, we heard the crazy stories of how these not well-known actors or whatever you say, like, how did she climb into this, how many of the men in the industry were taking advantage of these women and were abusing, harassing them, and are wording them. It's insane that we are blaming Shasha for doing this, because what if they threaten her, and what if, you know, like, there's a lot of things going on, and I don't feel like she's the one to be blamed. But the media, of course, as she kind of pointed out, like, maybe people will take your side, but there are others who will look differently at you and say, like, oh, so you're this kind of person, you know, which I feel like it's really unfair, because at the end of the day, it's really the system not helping us out in any level, you know, as we saw it in the last episode with the police situation, with you being in an abusive relationship. Like, there's so many things, and that's why I feel like this show, it's so interesting, because most of the cast is women, and we're seeing them going through a lot of shit, and also how many of us can relate to the things that they sort of experience, or we know someone that had experienced something similar to them. So yeah, I feel like it's really frustrating, and I hope, like, maybe Gloria can help her in the next episode or something, like, or someone will find out something about the manager, because what do you mean you want a 50% of her fee? This is insane. She is so unhinged, and she thinks like she's on the right for doing all of this, and also her trespassing, girl, and also threatening her, blackmailing her. Ridiculous, I'm telling you. So yeah, now we're going to finish with Min and Preo. I think like this is a very like harsh topic, because it's really us trying to understand both sides of this in the relationship case, right? We know that Preo is like very unfiltered, she's direct, and she fights for the things that she knows that are right, and she doesn't shut up about it. She fights back. So props to her on that. Like, I totally support it that you're out and that you want to be in a fulfilling relationship, as any of us will want, right? That you get to be with the person that you love, you are clingy, skinship, and a lot of things that come with the relationship, right? The thing is that knowing that Min has just kind of like starting to dive into her sexuality, I don't know if she has had a moment of herself to think deeply about it, but we know that she's still scared. She doesn't feel comfortable, and I think it's also due to, you know, like the environment, the society, her family, the values, tradition. It's a lot of things. And this goes with a lot of also like different issues. Also, like, for example, like sexism and other stuff. Even just as a woman, you're trying to say like, hey, I want to open my own company, I want to be like a businesswoman, I want to do all of this. People will treat you differently, or will think that you are being too greedy for wanting things for yourself. So I think like seeing how her family, or at least the uncle, reacted, and he's already gossiping and saying like, hey, she was hugging a girl, and it's like, girl. It's kind of crazy, because I feel like we see more like girlfriends in general, you know, like acting a certain way, or being clingy with your friends and stuff. Like, between girls, I feel like
that's way easier to kind of like pretend like we're just friends, sort of. I feel like it's easier in general. Like, of course, it doesn't apply to everyone, because maybe there are people who are not really into skinship, or they act differently towards their friends. Of course, it's also that. But yeah, so not the mom saying like, oh, like your aunt cannot come to the family meetings because everyone is kind of embarrassed of her, even though she makes good money and she's happy with her partner, her girlfriend or fiance or whatever. Is it like, it's insane that you feel like this is embarrassing and this is something to be ashamed of. But you think like your daughter being single and not being with that abusive man is kind of crazy, like what are we doing here? Because also, like, why does her being friends with Prim gets her like, why is it negative? Why her being friends with someone who's lesbian is bad for her? Do you think it's a disease or what is it? Because I don't understand that mindset of, like people saying like, oh, don't get so close to her because maybe you'll change your ways or whatever. Is it like, girl, people change. Maybe one day I like ice cream and the next day I'm going to be liking popcorn. I don't know. Life changes, people change, people fall in love, and that's it. And you being in love with someone who, you've been in a homosexual relationship is not going to determine if you're going to be happy or, like, or not. Not at all. And you also having kids, getting married is not also going to be fulfilling for every single person. Personally, if it ever comes a day that I want to get married, I'll be like, cool, but I don't see myself getting married. I don't see myself getting kids. Like, I don't see it. And that doesn't mean like I'm miserable for that. And it's always them doing this to women in general. Like, I hate it when they do this to us, because it's like, it almost seems like we only exist for the purpose of, like eventually having to have kids with someone. Doesn't matter. Like, it almost seems like they want us to make babies and that's it. And it's upsetting. And I know like the rates are getting lower, like people are not having kids, but the economy also sucks. Like, people are barely getting jobs there. The food cost and any other like things that you need to live and to survive, it's so expensive. And on top of that, you want us to have kids. And also think about once you get pregnant, I don't know if every country has like the law supporting women who after giving birth, like they can go back to their companies. Most of them lose their jobs after getting pregnant and giving birth, and they have to restart again, and they will try to get into like the work system, and they cannot because they don't want a woman with kids. So it's a lot of issues. It's not as easy as they think about it. So yeah, I really hate that we had this conversation, but it's also important because we're showing that, Preo and Min are in a position that it's really hard. You cannot really judge Min for hiding it, and also you cannot judge Preo for kind of putting some pressure into that, because I understand like she wants some sort of certainty, and Min is very hesitating about a lot of stuff. She's still very new. She got mad when one of the employees saw them together. Even though most of the women in the company are lesbian, she still doesn't feel comfortable even in that environment. And I think like she needs some space. She needs to think about it. And we're seeing that it's an issue. And I do wonder if it's probably also hard for real life couples to have this. There are people who, like go back to their own life because they don't want to deal with it. And I understand that it's hard for them to be out, like the environment, the place that you work at, your friends. Like, if you don't have a supporting system, or you already had like some issues or a family history of them rejecting you, I understand that it's hard. So yeah, so I really like how through the characters we're seeing how we struggle a lot in different ways, in work, in love, relationship, how the family's traditions, and also like the whole
society also like judge us. So yeah, thank you for watching my reaction. I'm sorry for the rambling. But well, I don't even know if people stay to watch my thoughts on the episode. But yeah, thank you. And I'll be seeing you in the next video. Don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to our series, Thai artists, or whatever. So bye.